Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, hari ini kita mau membuat ramuan herbal dari jahe. Nah, ini jahenya. Kita akan membuat ramuannya dari jahe ini. Nah, caranya sangat-sangat mudah. Kita hanya memerlukan jahe dan gula merah. Nah, pertama kita ambil pisau, lalu kita kupas jahenya. Nah, jahe ini memiliki sifat antitutif. Komponen yang terkandung dalam jahe paling utama adalah minyak esensial, sumber antioksidan, dan juga oleoresin. Oleoresin sendiri sangat terkenal dengan kemampuan antitutif, sehingga bisa meredakan dan menekan batuk. Sedangkan senyawa aromatik yang terkandung dalam jahe merupakan vanillylketones yang juga dikenal sebagai sebutan gingerol. Senyawa kimia inilah yang membuat jahe menjadi obat terbaik untuk menenangkan batuk. Jahe juga merupakan salah satu analgesik alami sehingga bisa mengurangi rasa sakit untuk menenangkan iritasi yang terjadi pada kerongkongan dan tenggorokan yang sakit. Dan jahe sangat baik untuk kesehatan pernafasan. Jadi jahe sangat ampuh untuk meredakan batuk berdahak ataupun pilek. Nah, setelah pengupasan selesai, lalu kita tinggal memarut jahe. Nah, ini jahe kita sudah dikupas, lalu tinggal diparut. Nah, pemarutan ini sendiri berfungsi untuk mengeluarkan semua zat-zat tersebut agar mudah larut ke dalam air saat kita seduh dengan air panas. Parut jahe hingga halus. Nah, setelah kita parut, lalu kita siapkan gula merah. Nah, untuk jumlah dari gula merah sendiri bisa bervariatif sesuai selera kita masing-masing. Namun jangan khawatir karena gula merah juga memiliki zat yang baik untuk meredakan batuk. Nah, lalu gula merah kita iris tipis-tipis agar melarutkannya mudah. Sekarang kita siapkan air panas. Airnya pun tidak harus panas, hangat saja sudah cukup karena kita sudah memarut jahe dan sudah mengiris tipis-tipis gula merah kita. Ini langsung aja kita masukkan ke dalam air yang sudah disediakan. Nah, langsung kita masukkan ke dalam. Karena sudah diparut harusnya gampang ini. Nah, setelah itu kita masukkan gula merahnya. Kita aduk agar hasilnya lebih merata. Nah, wedang jahe seperti ini sendiri sudah sangat terkenal di kalangan masyarakat Indonesia. Jadi jangan diragukan manfaatnya. Karena rasanya yang enak dan manfaatnya yang dapat menghangatkan tubuh kita, minuman ini juga sangat cocok untuk anak kecil. Lalu kita siapkan wadahnya. Lalu kita saring. Nah, ini ramuan kita sudah jadi. Nah, ini sangat baik untuk batuk dan pilek. Nah, ini juga bisa kalian tambahkan dengan sedikit tetesan jeruk nipis untuk menyegarkan. Sesuai selera kita masing-masing. Ini sudah jadi dan sekarang tinggal kita minum. Oke, sekian untuk video kali ini. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, share, dan komen video kami. Jangan lupa subscribe. Sampai jumpa dan bye-bye.